To se din olode hoyonge mui ei hokkengulo recipe gan toma loge share gurim, iyan bekkan full mane record guri toyong A to Z. To senotte olode mui toma loge share gorongor, tumi so. Ei tonan, ei mane recipe gan puro uncommon. Mui bodaloi honodin no hang, hintu tara first time bodaloi mane mui dekkunge ai ki guri banadonne. Ikki padaloi do hebang heyong thik oi age normally, but boda je mix guri gurai han sen mui honodin hobor no pang. Normally hintu ami olode berman nole suguni notoba iya sidol tidol dinei olode bana oi, hintu tara olode boda dinei. Ekkere sudi tui thak mui jang emon recipe gan hobar moto noi, ek hodai sot. Ar jum goror alphaloni je jodokkani item rana oye, hingiri pajjon honge, ekko do nunor mane komti nei, ekko do morijor komti nei, puro ekdom level e, bekkani sot oyede, ekkan item porjonto fele dibar noi di, je iyen sot noi, ekka nun hom oye, ba morij hom oye, ba sorob bej oye, sikke type-or hissu noi di ai. Bekkani sot oyede. Te mannye ole honne jumo goro ton pat emni sot, ajole hette sot no obo hona. Hette olode tara puji lagile tuli anodoi, sabrang lagile tuli anodoi, loge loge tuli tulai dile ranile ekkere hette sot no obo. Bek jinissani puro organic gom lagegoi hade. To sedin olode jode pode guri alphaloni palana oye, hub gom lagegoi, prai 8ta bajjegoi, pirode gorot mane to deri oye ekka, to senotte olode kainare rageyonne olode mama, baba, mo bibu bekkune raga bol don. To kaina olode alga hai, to senotte ole talloi hono somossa no oi sedok. Hintu ek hededi te aro lokki guri tai sedok bejal no gore. Ei senotte olode mui je ekka tension free elung, gorot bar bar phone guri guri hobor loyong, kaina hi gorer, hi no gorer se jinissani. Ene hintu jade lokke olode ekka deri guri jeye, etteo ekka deri oye senotte. To se poredi olode to tumi sei paror hola padaganore akke bije bujai, se poredi olode olodo padagan don, thum baj nigilibatte ai. Obviously olodo padattun do jenpai hebang banele thum baj nigile, to senotte olode thum baj nigilibatte te sot aro mane olodo pada di dinei olode iyot hokkengulan magi mugai olode, mane magi mugayo no hom, Changma hodadi honne olode muli mulai. Mui olode bar bar magi magi hong, senotte olode mor obbej oi jeyegoi, senotte mor balok joneyo troll goron. Hissu guribar nei, jar jir honar style jidokke nai, jen monot eje sen honge ai bak bak. Te ei hokkeng ulunore olode dole dale muli mulai mojolani jate ekkere ekko dekko dole dale some para thik se mulilo. Te muli mulai olode padani tuli dedon. Te mui mone hocchonge, mane jaga no obo, hitte olode jodokkani hokkeng ul ba ponge di potla lagibo, di moja lagibo. To iyot olode ego mojai tara mane boje don ei jaganot, hene hene atte hijeni jingiri singiri mane iya guri gurai, rap guri gurai tara mane ada baje don ai. Te diyo bol de ekka. To jibe banar sibe olode amar biyani lage. To biyani bo olode hub habil. Bennettun duri bolte ami jokkanettun duri jiye sokkanettun duri olode olor no tai, bana ham gotte degilunge, ekkena olo guri no tai, hakke jumottun iyen ane, hakke ubon ane, se rulunge ai omo hoito ham guri pare, mane hammo de homme. To je jagat olode di moja lagibar hoda, sot olode ego mojai benibo mane cover guri gurai bani bunai. Te olode ei siso eyot ranga sik sik angaraganit olode dibu de ai, dile hebangan obo. Ekka dol puro. Te buyot olode mokke chas gorone, se mokkeyani olode mui magana dileyo no hang, sodo no pang, no hissu. Hintu jumot olode je mokkegun lagan ada ada gurinei sigun olode emon ruje sodo pang mui. Se mokkegun olode ebarot hobalot no elo, ek pollao mane hei no pange ai, bana buyo mokke hei peyonge, se mono duk honge. Jokke nahi mui iskulot jang, se pode pode ni lagot pang, babonge na Laljuri bajarot pem, sikke babonge bajar bare. To sometime olode mui degile auto ugure degong, hintu thamebar ar sikke situation no thai. To senotte olode ar do iya guri no parong. To maje modde olode se jokke thamang sokke olode degonge bana buyo mokke. To jai hok, ama hebangan mane jen nahi benibo baneye se hebangan ole oye. To mui olode onno hittedi gop marongor, ekkere alphaloni hangor, indi enjoy gorongor. Te benibor sajjo monot agede ai. Pottomottun duri video gocchonge, to video guribar pore last ei clip-an je more mane dagi dagi olode, "Beni, tonan do oye, ai video guribi nahi?" Mane sen pojonto o sagede mui ekdom mane pure no pelai di, mottun hub gom lakke, more dagi dagi puro video gora bajeder, ekke huji oyong jane mui. Te jokkene olode mojabo hulleyo emon thum baj, mane puro area gan gol golatte thum baje, jemon fuji bachan semon olodo pada bachan thum baj guri puro pet purello emon obosta. Mui ikku boyes dongotte mor letto porette hobar moto noi. Te next time judi ama gorot ei hokkeng ulune udede oi hamakkai guri bodaloi mane hebang gurine ha puribo ek polla. Te idokken gurine bodaloi je hanne ulon honna honna hobor po more comment section-ot ekka janiyo. Nahi bana mui hobor no pange.